Is mis Shannon ó Cuisín agus fáilte go dtí mo Leabhragán Mór. An uair seo bháil an leabhar faoin leabhar seo é an Cailín ón Sibéir. Agus daire chuir sé an-díma orm. An tain rud atá go deas faoi ná ibhreahain tá omha anaías ar an glúdach agus ibredó níl an leabhar mór. Tá sé gearr, tá 76 nó 77 leathan acán. Sin an tain dá rud ar féidirlumm a rá atá go maith faoi. An chuid eile de níl sé go maith. An fáil ná níl mór an sa scéal, níl cabad lí ann, agus is scéal atá ann faoi bhean óg atá ina gcónaí sa Sibéir is prescóbhéis anamdí is cime iad a tismathirí, go háirithe a hathair, lúpalaimh is anamdó, agus tharla actra éigean agus díbríoch lúpalaimh agus a bhean agus a hinaín prescóbhé go dtí an Sibéir agus bhí ar curfúthu an sin. Bhí sé éagórach agus hastig ó prescóbhé dul chuig Cathair Pheadair chun bualadh le impire na Rúise chun impi ar a hathair a ligand séir. Agus tarlíonn sé sin sa scéal, ach tá riar níl mór an sa scéal. Tógann sé tamil hí dul ón mbaile i lár na Sibéir na bhfuil idir chuig Cathair Pheadair in oirthear na Rúise. Fanann si ag ghlocar le mná rialta i mbaile éigean, chuirtear ar seachraní chuig Kiev. Tarlíonn rudí mar sin, ach tá riar ní tarlíonn mór an eile, agus éiríonlaí ar deireadh ar heall chun dul chuig Cathair Pheadair agus chun bualadh le impire na Rúise agus maithíonn impire na Rúise dá hathair agus éiríonn leis saoirse áil arís. Agus tá glundar crí ar prescóbhé gur éiriglí. Ach an rud ná ní insíte sa scéal conas mar éiriglí bualadh leis an impire, conas mar éiriglí bualadh le bean chéile an impire. Tarlíonn sé, sinna méid, ní léon scéal ann, ní léon chuirsís ar cad a tharla, is ar de tharlaí ná éiríonlaí agus sin agus sin bug an rudí a raibh. Ach rud eile chuir go mór orm ná tá tagart ann a rís eile ar gach leathanach beagnach do ghia, do bheith ag gaoi, do bheith ag chur dáin na mná seo gohillis go hiomlán i lámh dhia, i lámh dé. Agus ní mistalm beagán de sin, ach braithin an scéal ar sin gohillis go hiomlán. Agus tá an nómarcha ann. Tuigim go bhfuil daoine maithe ann agus credann siad go láidir dia agus is mála bheith gaoi gach láid ag impi ar dia cabhrú agus ag impi ar thuia maithúnas a thuirteamh. Ní miste sin ach braithin an scéal ar sin gohillis go hiomlán agus tarlíonn rudí mar gheall ba é til dé é. Ní tharlíonn rudí mar gheall gur rinne an bhean seo é nó gur rinne duine rud éigean ar son na mná seo. Is til dé a bhí ann na gcónaí. De gná ní lutain an scéal ní inseán an scéal ar fad, ach tám chun an scéal, deire an scéal a insindíomh. Is ar de tharlaí ná is mionlaí bheith ina bean rialta, tain si chuig clochar, tarlíonn rud éigean an sin agus níl an clochar site ná atá go maith ó thaobh na haimsire de tá fergan of tais, fainn si acíd san scábhóga agus sin bhíon etin orthaí agus dígurnaigh tosaíonn an tláinte ag clise orthaí agus fainn si bás. Sin é, níl mór na sa scéal. Bhí an-díma orm. Mar luigh mé an tain rud a bhí go maith ná an omha agus nach bhfuil an leabhar rómhór, 76 leathanach. Is ní bhulhann de aine é léamh mar níl mór an ann. Bhí méid súil beidir go níos mó chuirsís ar an scéal sa Rúis fadó gach é bliana hin, beidir go bhelam óin faoi nósanna na Rúise. Bhí rud nó go ann ach seacha sin ní mór an eile. Bhí méid súil beidir go chun Gaeilge anaías ann, bhíon Gaeilge carcalóireach, níor bhéon rud súntasach nó nua ann, mar sin dá riar bhí an-díma orm faoin leabhar seo. Is leabhar an Fhraincis a bhí ann, aistriúchán Fhraincis go dtí an Gaeilge é, agus an fearr a rinne é an Athair Tomás Mac Eoin. Agus beidir tugann si sin leidún cén fáil go bhfuil scéal atá có braic le nathana a bhaineann le dia agus bheith ag gaoi sa scéal.
Beidir gur hastig an Athair Mac Eoin scéal a bhain le dia aistriú go Gaeilge. Freisin fáilte éis na chuigedaí agus bhí an coga fuarán agus beidir gur hastig bhaid scéal a bhain leis an Rúise agus le cráfocht aici ag an am chun cur gcuine an cumanachais. Sílan beidir sin cuid den fág ar fáiltíoch an leabhar seo. Ach, daríire, ní leabhar maithé tá a bhd níos mó leabhar ar an leabhragán seo a hat nó lumsa agus na héantaine eile. Sin an tain rud atá go deas an íomhá. Seacha sin ní fiú uisce na bhataí an leabhar seo. Agus ní féidir an feic eile ráfaí. Bhí andaí má arma a léamh. Barlam rudí eile a léamh seachas rudí mar seo. Agus is cinál ceacht domsa é, má eachtar íomhá annaías ar an gcúdach, ná ceap, ná samhlaigh go bhfuil an scéal le sticht an leabhar anmhaith nó fiúntach, mar sa leabhar ára seo níl sé. Mar sin go dtíon céadú eile le fhíseán níos dearfaí le faoi leabhar atá níos fearr ba mé ráis le leabhar eile ó Leabhragán Mór. Slán.